Tiprasa hodao kaisa belaino raida sitra abo nukjagwi salbrum yakhe talbrum kwrwng kwrwng thanino mangpili kasai phaio. Bwsa tai saino khibi kharlaimani abo kwtal kokya khapang takhuk tei bukhuksong. Chwng phunukna muchungya, chwngbo tisana muchungya. Society o belaino swrwnglaio tei batailaio omo hairokno bwsa bwtwi tei saino khibi kharlaimarok khapangni takhuk tei bukhuksong. Abo haino thik chini mangpilio kasai phaiokha Resmi Debbarma mungwi bukhukjwk khoroksa thangnai 7 tarikni phungni aswk jorao nokni ongkhor thangmani koktwma. Phiyaba tabukbo nogo sokpaiyakho, boroba tongkha, boroba chakha bukhuk Resmi Debbarma nok nukhungni bororok belai kheno uanalaijak. Bukhuk Resmi Debbarmani chwrai khoroksa tongo, umor wngkha 10 bosorni chwrai. Khao bahai khe uansukma phaikha, nok nukhung yakarwi tei chwraino yakarwi haikhe kwlangwi thangmankha. Sao kisa phano mayarok kwrwikha da hwnwi koksiljakha nok nukhungni bororok. Tabuk nok nukhungni bororokni koimung joto Tripura hasteni lukurokno bukhukjwk Resmi Debbarmano nugwi tongkhe, je thani phano nugwi tongkhe sahorjadi. Borokni kokduk number bo on screen o norok nugwi mankhana, 7628921046. Bukhukjwk Resmi Debbarmani thai wngkha Jampuijala RD block bai khopjak Amarendra Nagar BC, Duhrampara PS, Bishramganj. Tabuk joto hasteni lukurok thani borokni nok nukhungni wngwi koimung norok je thani phano nugwi tongkhe borokni kokduk number o sahorwi kwrwngna bagwi nainidi tamo hwnwi sai khwnarkha chini mangpilini bisingtwi. Budbar dino, budbar din 7 tarik, 3ta somoi phaikha bo, phaiwi bwsajwk phalaikha, gan bai gana bo nahaka, naharwi borok horo mai chalaikha, mai twi chawi nogo hapkha, nogo habwi thujak horni 11:30 o ang bo nami nogo tongo sare ekta. Erpor khe phungaiwi ang naimani nogo kwrwi biyangni thangkha, biyangni kwmai thangkha, tamoni nogo sokpaiya khu. Nini sajwk? Ani ang sajwk. Bono khe boro kai rohormani? Takarjola o, Takarjola Arakhipara o. Mane bo oro nogo beraini phaio? Nogo beraini phaimani, ri wasana phaimani, ri taknani hinwi. Bo phaibar khe sabai phai? Bwsajwk bai kwnwi, hingkhe ani bai gana masa. Bo nahamanta bike bai. Ri wasana nanani, ar na phaidi hinwi sahorwi ma thango ani batiya. To bini logi ni khe phaiya, nini tabuk nini chamri rok khe phaiya? Chamri khe phaiya. Hingkhe tabuk nini naharmung khe nini naimung khe tamo bo tei? Ani sajwkno je nuknai, borok romwi narwgwi ano yak yaphai rwthwng. Tor thana rogo kuno missing diary hai khe ba FIR copy rok to rwkha? Thana o to miya chami rok thanglai ang thangya. Borok rwkha hinwi sao abo soito ni mitha rok abo duiso sai mansokya. Bwswk boyos wngkha nini sajwkni? 24 bochor. Chwrai rok tongo da? Chwrai masa tongo, bwrwi. Bwswk wngkha boyos chwraini? 10 bochor sukni. Tabuk nini uansukmung khe tamo bo twi, mane biyang rok thangkha na tamo hinwi uansuk? Ang to biyang thang thangya, ani bwsajwkno miya bo naitukha ang, biyang kwmai thangkha hinwi naitukmani, kunu ta kono khoj khobor pata maya. Je PS norok je missing diary je khaimani borok PS ni borok khe tamo sa? Borok hwno naigra di, taisa naigra di, naitugwi naigra di hinwi sao. Borok kai rohormani nini sajwkno khe? Takarjola Arakhipara o. Okay, obo khai o kamini mung khai? Omindra Nagar Duhrampara. Tabuk boro rogo thangkha na nini uansukmung le tamo bo hai? Ang bono boro thang thangya, ang ta boro thangkha bono to khus bo maya. Miya to naituk laikha chwng, ang phai mai kwnwi no naitugwi, emon kunu khus maya, patta maya. Bo dino nongkhormani samane? Budbar, busibar ni achugo. Phungni mane achuk achugo. Ang khe hwnkha morning khlai pura morning khlai thangkha na hinwi nai tongmani ta, parsa nogo naimani kwrwi. Juda khe nukha nukjak. Tao bono biyang manai. Chwrai bode logi thangjak na chwrai? Chwrai logi kwrwi, chwrai nogo chang bai baksa tongo. Chwrai kwlang thangkha. Ani sukno kwlangjak. Nongkhormani abo khe nogo rok kuno mane walai solai rok hai de to. Walai hwnwi to khnaya, chamiri to aktwi walaiya, chamiri je borok kaham, chamiri rok usu walaiya, chamiri sulta bujago bihirok bai. Walai mung rok kwrwi, hwnkhe to nokni nongkhornani to kun kok se kwrwi, hwnkhe tabuk to nokni nongkhorjak. Tini bai khe salbrwi salba kai tongkha. Je nuknai rok ani sajwkno romwi narwgwi ani yaphai rwthwng. Bahai khe kwrwngnai phone rok twi tong boni bini logi. Bini yago phone tongo. Hwnkhe phone rok khaide mare call rok de khaina khe line rok de ha. Line habo receive khaiya. Line habwi tongo district phaiya na? Taphuru switch off. Miya to line habwi kok salaikha bini kaka song bai. Hirapuro. Bini kaka ang saro, dara call to hapkha, jaga sai miya hinwi sabo. Mok jaga saya hai ta. Omdi area tongo hinwi bo saya hinwi sata ano. Bini kaka. Tabuk norokni uansukmung khe boro tongkha na, hai khe ba phatarni, o phatarni biyang phaichung rok oro thangkha na, tamo uansuk na gana gini tongnai bahai rok. Phataro bo jibon thangmaya bini yago kagoj potro bo kwrwi, bo o area o guri tongkho. Chwngno Sepahijala area no bo guri tongo. Bo hachalo thangmaya. Lukurok jara borokno je nugui tongnai rok hwnkhe norok bahai kwrwngnai. Bono to phone number ma rwnai. Phone number bwswk, phone number khe sadi. Phone number ri. 7628921046. Mane jara khe nugui tongnai rok o number kwrwngdi. Jara je nugui tongnai rok, ani bwskango nugui tongnai rok, o number call khlai di. Mankha hwnkhe. Nwng khe tabuk je oko hai? Horipad Debbarma. O kamini mung khe? Doharampara. Bo PS under kwlai bo? Bisramganj PS. PS na.